Makasih. Selangkung rajin, selangkung banyak, selangkung barokah. Yo. Barokah rezeki. Allah yusan lisan. Suratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi zakaratil maut wa najata minan nar wa nahwa indal hisab. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Siaran di mandi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa la na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله kesehatan dan jasmani maupun rohani yang malam Jumat tadi pelaksanaan amal dia di depan dengan hamid Allah amin. Kawanan nih, kawanan nih. Oke, di kawanan. Awas kalau mau. Oke, pelan-pelan alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. أن محمدا عبدك ورسولك برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah syukur kasih matur selangkung ya amal kaum muslimin kaum muslimat atas amal diri depan jenengan. Malarmu kelantaran amal diri depan jenengan malam Jumat makin tak bisa. Sempurnai kau sampai akhir almarhumin para benih sepuluh panjenengan sesuai lantaran amal jari na panjenengan sesuai oleh pengaburan Allah benar mo keluarga na panjenengan sesuai iparing keselamatan jasmani keselamatan rohani lantaran A31 layar biru bukan 6. awal meeting hari Assalamualaikum. Amal jariah. Makasih. Selangkung rajin, selangkung banyak, selangkung barokah. Yo. Barokah rezeki, barokah umur, barokah keluargana. Lantaran amal jari dapat dengan syukur. Itu bahagia almarhumin. Lantaran amal jari dapat dengan syukur. اللهم طول امورنا وسوق جسادنا ونور قلوبنا وقوي عبادنا وثبت ايماننا وعلى الخير وارزقنا في الدنيا العاجله وذكرنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة suratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi zakaratil maut wa najata minan nar wa nahwa indal hisab. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله. شكرا كثيرا مغفرة لنا pada mula amal bagi menerima langsung dari Anda dalam kerajaan usaha dalam kerajaan bersyukur kembali barokah barokah keluarga barokah dalam hati Allahumma amin. Syukur kasih matur selangkung untuk semuanya kaum muslimat malarmu malam Jumat kita amal jari dapat jenengan keterima langsung dengan Allah beramal jari yang itu doa kita almarhumin sampun المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم طول أمورنا وصفي عن جسادنا ونور قلوبنا وقوي عبادنا وثبت إيماننا وعلى الخير غالبنا في الدنيا والآخرة. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Selamat kebangkitan dari akhir yang jadi mendengarkan amal kedua ini. Aku berbangkit dari masjid yang akan kuat diri itu nantinya. Alhamdulillah dalam beberapa tahun ini
barokah rezeki na barokah umur barokah keluarga na pun benar penantaran amal juri na pagdiringan ibal jumat kadit sampai akhirnya almarhumin para begitu pun pagdiringan susud maulay pangaburan Allah hari kini dan dapat bersyafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin amal juri na pagdiringan maulay pangaburan Allah kita bersyukur dapat bersyafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Kasih kata-kata. Apa deh? Sambut. maka salamatan fiddin wa'afiyatan fil jasad masyadatan fil ilmi wa barakatan fil ilmi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan fil maut wa maghfiratan ba'da al-maut Allahumma hawwin علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والأحياء عند الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alhamdulillah tak laku nyok. لله إلى الأبد على الحبيب بكفون إنخان إكله الحمد لله نعم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح بما قولك ورحمتك بنا سبات رسول الحق بالحق والحكيم kenyataan kurang ternyata bila sudah bisa bersesuaian aku dah lain oke jalan oke dibagi keselamatan anda oke selamat jalan mudah-mudahan selamat sampai tujuan amin Allah subhanahu Alhamdulillah Alhamdulillah أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. Alhamdulillah. صل وسلم دائما على أحمد صل وسلم دائما على أحمد سلامتي أماني سيكون الله ربي رحم غرا بروحنا بيح جدا فلا بجل وما يبدو فلا هادية أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Loh, wedake kok wandel. Ya, Mal. Makasih. Ayo, oke. Makasih. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك بالإيمان يا الله. يا أيها النفس من بين يده إلى ربك راضية مرضية
فادخل في عبادي وادخل جنتي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Subscribe to my channel and also press this bell icon.